Zero. Ay, ba't parang manuris pre? Hindi, maliliit lang yan eh. Oh, pero sa gilid lang. Ganda ng size. Gilid lang yan. Alright. Ginilid ko na lang eh. Ganda ng tama. Oh, meron pa sa ano pala. Ano pa isang break natin nila yung pinaw? Sa akin. Ay, yung pa. Bakin ka tamba. Dalawang sunod eh. Ano mo na yan? Try, pag ano mo na. Ay, ano? Sige. Puta yung rad mo. Ayos lang yan, ayos lang yan. Big one. Yan, laro. Yalla روح وين؟ Andiyan pa? Ah, dito pa. Andiyan pa? Oh, sa gilid lang. Sauro. Puro maliliit sa gilid. Pati naman isa ko dito. Malikabog lang sa kalang ngayon, no? Sunod-sunod. Dalawa. Pwede mo na angat na yan, pre. Ay, wag na. Doon na lang sa ano. Para sure. Eh, maganda naman tama. Ha? Tabi ka dyan. Yeah. Ay, wah. Dalawa. Ay, grabe naman yan. Dalawa. Two hits. Ala. Dumugo. Very good, eh? Keep fish, no? No, milkfish. Eh? Milkfish. Milkfish. Well fish. Yeah. Sa gilid lang. Ha? Gilid na gilid dyan. No? Ganda. Two hits. Kaya lang kawawa yung linya ko ah. Nilukot-lukot mo na. Na. Tumama sa buntot? Hindi, nung ano na yan. Puro sa ano yan. Sa bunganga. Video.